เวลานี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่ช่วยให้เขาประหยัดเวลามีพรีเมียมไลฟ์สไตล์ได้สิ่งนั้นก็น่าจะเวิร์กที่สุดThey don't want to spend a lot of time. For example, that if you do the laundry and you still have some stain on your shirts, I mean, it's a waste of time. เพียงหนึ่งช้อนผ้าขาวจนคุณตะลึงว้าวเพียง1 ช้อนผ้าขาวจนคุณตะลึง What kind of insights that you have learned before you start thinking about the rebranding process? What inspired car industry in order to think, well, it's the time to rebrand?พูดถึงคนไทยนะครับเวลาที่เราต้องใช้ชีวิตนะครับเรื่องของความสะอาดสำคัญด้วยแล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ก็คือ Attack ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักแบรนด์ Attack อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผูกพันอยู่กับคนไทยมาเป็นเวลา35 ปีครับแต่แน่นอนครับทุกอย่างมีวิวัฒนาการนะครับดังนั้น Attack เองนะครับก็บอกว่าคงจะถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องมีการรีแบรนด์หลังจากที่35 ปีมาแล้วนะครับวันนี้ครับได้โอกาสในการที่จะพูดคุยนะครับกับประธานของ Karo Industrial ประเทศไทยก็คือคุณยูจินะครับชิมิสึครับชิมิสึซังThank you very much for your time talking to us today. Thank you very much. Well, first of all, I heard that you have one word which is quite significant to your brand, which is Kirei, making life beautiful. Right. But I don't know Japanese. So can you elaborate what is Kirei in Japanese? Okay. So Kirei is a Japanese word describing the beautiful or clean or sometimes well organized. But it's not just about the appearance, but also that it's meaning.something inside as well. Inside means attitude. So it sometimes means like honesty, sometimes maybe integrity. So quite a lot of meaning in that. So that's the way that the cow also like to provide and contribute to the society. That's why we use the word kirei in our slogan. ผมบอกว่าได้ยินคอนเซปต์คำหนึ่งที่เขาพูดนะครับบอกว่าคิริเนี่ยเป็นทำให้ชีวิตนั้นมีความสวยงามผมก็ถามว่าคิริแปลว่าอะไรท่านก็บอกนะครับแปลว่าความสวยงามแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าความหมายไม่ได้เอาเฉพาะลักษณะทางกายภาพนะครับแต่ว่าความสวยงามจากภายในนะครับความสะอาดจากภายในรวมถึงเรื่องของความซื่อสัตย์แบบนี้เป็นต้นก็เลยทำไมต้องเลือกนะครับคำว่าคิริมาเป็นองค์ประกอบในส่วนนี้ด้วย Well, Kirei making life beautiful when it's applicable in terms of your commercials in terms of the way you do business what does it mean exactly? Okay, so making life beautiful. To do that, I think that making life beautiful have several aspects. So it's for individual and for the society and also for the planet as well. So if you talk about that for the individual, let's say it's talking about how we can improve the quality of life of the people, especially in terms of the cleanliness and also beauty and health.Wow. So that in that area particularly that the Karo can contribute to improve the quality of life through our products. But it's not just about the products, but also our kind of our services and also the CSR activities as well. So for example, that we have that Laurier brand, which is a sanitary napkin, and then we conducted kind of educational program in the school for young girls.Especially they have the first period. So we visit there and then we try to provide kind of proper information about the period, about being the adult lady. Or even we talk about their self-confidence to be an adult. So I mean, we have been doing this for more than 20 years. And then that's we think that in a way that we make their life to be beautiful.So, I mean, we continue those activities as well, not just providing the products. That's really comprehensive, philosophical yet practical. ผมถามท่านนะครับบอกคิริแล้วก็มีคำตอบบอกว่า making life beautiful เนี่ยมีความหมายว่าอะไรท่านก็บอกแบบนี้ครับคำว่าความสะอาดก็ดีความสวยงามก็ดีนะครับไม่ได้ทำเฉพาะส่วนบุคคลนะแต่ว่าทำในกรอบของสังคมแล้วก็ในส่วนของโลกทั้งใบด้วยนะครับหน้าที่ของผู้ที่ผลิตสินค้าที่ดีๆแบบนี้ออกมาเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้คนทุกคนนั้นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านผลิตภัณฑ์ของพวกเขาความสะอาดก็ดีความสวยงามก็ดีแต่ว่าคิดถึงแต่ตัวเองคงไม่ได้คงคิดถึงกรอบใหญ่แล้วครับในแง่สังคมภาพรวมนะครับอย่างเช่นท่านก็ยกตัวอย่างมานะครับเช่นกรณีของผ้าอนามัยลอรีเอนะครับบอกว่าไม่ใช่แค่ขายสินค้าที่ดีนะครับแต่ยังมีการที่จะให้ความรู้ครับกับเด็กสาวๆที่อาจจะเริ่มต้นเนี่ยมีรอบเดือนได้เข้าใจนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เรื่องของรอบเดือนโดยภาพรวมนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง Well I think that Thai people are very attached
to attack brand because it has been here for 35 years already. Can you tell us more about the development of attack brand here and your market share, in which I think, if I'm not wrong, still pretty high in the Thai market? Okay, so Attack was launched in 1988. So, as you say, it's exactly 35 years ago in Thailand. And then actually the Attack brand itself was launched in Japan 1987. So right after Japan launch, just 1 year later, we launched in Thailand. Wow. And then that was the first concentrated powder detergent in Thailand. As you know that before that, there's a very bulky conventional detergent is a majority of the market. Everybody using the big box of detergent. I can remember that. And then they use a lot of powder into the machine or even for the hand wash. But at that time, that Attack introduced a very concentrated detergent. And then at that time, you may remember that the slogan is that just one spoon gives you amazing whiteness. Whoa! You remind me when I was young. เพียงหนึ่งช้อนผ้าขาวจงคุณตะลึง Wow! เพียงหนึ่งช้อนผ้าขาวจนคุณตะลึง Since then, that surely that those 35 years that we've been putting our newest technology into it. For example, that make the eliminate the odor or make the whiteness into that even that go into the core of the fabric. I mean, those newest technology always we put it, and then we've been here for 35 years. ว้าวผมถามท่านนะครับบอกว่าทางแบรนด์ Attack เองอยู่เมืองไทยมา35 ปีแล้วก็ทราบนะครับว่า market share ส่วนแบ่งตลาดยังคงแข็งแกร่งอยู่ท่านก็เล่ามาแบบนี้บอกว่ามองย้อนกลับไปนะครับ Attack เนี่ยเปิดตัวในเมืองไทยปี 1988 นะครับ1 ปีหลังจากการเปิดตัวในญี่ปุ่น 1987 นะครับคอนเซปต์ตอนแรกแกบอกมองย้อนกลับไปครับ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเวลาคนใช้ผงซักฟอกจะใช้กล่องใหญ่ใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอ Attack เข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ยคอนเซปต์เป็นแบบนี้ครับเพียงแค่ช้อนเดียวผ้าก็ขาวสะอาดแล้วนับจากวันนั้นสู่วันนี้ครับมีการพัฒนาสินค้าต่อเนื่องเช่นการกำจัดกลิ่นก็ดีการกำจัดคราบก็ดีนะครับมีการวิวัฒนาการต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้ววันนี้ก็คงยังมีนะครับส่วนแบ่งตลาดที่แข็งแกร่งต่อไป Well after 35 successful years what inspired Cow Industry in order to think well it's a time to rebrand and what kind of direction of rebranding would that be? Okay, so as I said that was the first concentrated detergent. And then what does concentrated powder detergent mean? Because we make it compact. And then think about it from now. I mean, I think it's quite, how to say, eco-friendly products or sustainable product at that time. But we never thought about that when we launched in 1988. It's just we launched the compact, concentrated. But it's really sustainable products. So make it compact, meaning less chemical as an amount, and also the package also Smaller. less smaller, less material. And then if you deliver this to the stores, so you need to put it onto the truck. Yes. But used to be like a bulky, this big one. That now comes to this small. That means that we have more efficient logistic, and then we can say it's less CO2 emission. Oh, wow. We now realize that, from the beginning, we are very sustainable brand. So why don't we put those things as our origin into the more front line? So this time we change our product to be more kind of eco-friendly, sustainable as a concept and also as a product. So in that way, we change our logo also from Thai to English. That we show that our commitment to the sustainable world, Attack will be the more sustainable brand globally. So that's the meaning of this change. ผมถามท่านบอกหลังจาก 35 ปีที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ยทำไมถึงจะต้องมีการรีแบรนด์ด้วย ท่านบอกแบบนี้ครับว่าจุดเริ่มต้นเลยคือบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับก็คือ Attack นี้เนี่ยมีลักษณะที่เป็น concentrated ก็คือว่ามีความเข้มข้นสูงขจัดคราบได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครับก็คือว่า
ในการพัฒนาการต่อมาจะพบว่าเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่ทางด้านของAttack ได้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหีบห่อที่มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับวัสดุต่างๆที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นถ้าเกิดว่าหีบห่อมีขนาดเล็กลงก็มีความหมายว่าใช้วัสดุที่จะเป็นแพคเกจิ้งที่เล็กลงด้วยในการขนถ่ายสินค้าบนรถบรรทุกเองก็ถือว่าจะใช้พื้นที่น้อยลงนะครับก็มีความหมายว่าเรามีการปล่อยนะครับก๊าซเรือนกระจกไปสู่ชั้นบรรยากาศน้อยลงด้วยชิมิซุซัง When you said sustainability, okay, sustainability made of several elements as well. What kind of strategy that you try to do in order to drive to sustainable business? I mean, through those value chain that we really focus on that. First of all, that how we can reduce the waste. Reduce the waste. Okay, so zero waste is our ultimate goal in terms of our production, in terms of logistics, in terms of the product that actual usage in each household is also that, and also until they throw it away to the garbage. So actually, that the biggest part of the energy they spend is in actual usage at home. So they use a lot of water, they use a lot of electricity, they do a lot of things that they need to. So the product also can do the significant role to play to reduce. It's a key helper. To reduce those the waste. For example, this time, as I said, that we utilize the new microwash technology, which we use that kind of we call it less chemical. We use a natural enzyme to make the cleanability sure, and also that we try that less package for our big size refill. ครับผมถามว่าแน่นอนว่าคำว่า sustainability เนี่ยนะครับมันคงมีหลากหลายมิติถ้าบอกถูกต้องเลยคงไม่ได้มีเฉพาะตัวผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าทุกกระบวนการคิดไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตเองก็ดีกระบวนการขนส่งก็ดีนะครับกระบวนการการกำจัดของเสียหรือของเหลือก็บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือ zero waste ครับคือไม่มีของเหลือเลยนะครับเช่นเดียวกันครับในองค์กรเองทุกกระบวนการก็จะดูว่ามีสิ่งใดที่สามารถที่จะลดนะครับปริมาณของเสียนั้นได้มากที่สุดและสิ่งเหล่านี้นะครับก็น่าจะเป็นองค์ประกอบต่างๆในการนำไปสู่การทำธุรกิจที่มีความยั่งยืนด้วยนะครับ Well before any brand would start rebranding would have some kind of insights in the society what kind of insights that you have learned before you start thinking about the rebranding process Okay. As I said, that one of the topics is about the sustainability for sure, but it's not enough anyway. So if we look at the consumer insight, especially after COVID, people, I mean, of course that they already go out, and then I think that the things back to normal. But after this, 2-3 years, that people really like to go travel. And then try to get more kind of a premium experience for their life. That means that for the household things like detergent or laundry, they don't want to spend a lot of time for those things, and then they really make things done in a timely manner, and also that they don't want to fail. For example, that if you do the laundry and you still have some stain on your shirts. I mean, it's a waste of time. So, in that sense, this time we put a new technology like it is called microwash technology. We make those things done without doing any kind of a pre-wash process like soaking or rubbing. I mean those things, and then make the perfect result done with just one process. ผมถามท่านนะบอกว่าแน่นอนว่าในการที่จะทำการรีแบรนด์ก็คงจะต้องกลับไปถามนะครับว่าผู้บริโภคเขาจริงๆแล้วเขาคิดอะไรพูดง่ายคือ insight ผู้บริโภคเป็นยังไงแกบอกว่าในช่วงนะครับโควิดนี้เนี่ยนะครับกิจกรรมก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งแต่พอหลังโควิดปั๊บต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีชีวิตที่รู้สึกว่าเวลานั้นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่ช่วยให้เขาประหยัดเวลามีพรีเมียมไลฟ์สไตล์ได้สิ่งนั้นก็น่าจะเวิร์กที่สุด Well last but not least very important whenever we do we need to have some ultimate goal in there What kind of ultimate goal that do you have in mind when you drive this kind of rebranding project for Attack? Of course, that the goal is sometimes we set as a market share, for example. But I mean, it's not our ultimate purpose. The ultimate goal or ultimate purpose is that how we can realize that what we really provide to the society as a brand. So the global kind of a brand promise of Attack is the brighten your days with true
cleanliness. This have many meaning. To do that, one of the things that we doing every day is that we get closer to the consumer as much as we can. We call it gemba visit. Gemba means actual place. So every staff in product development or marketing or R&D, they visit gemba and then see the actual place and the actual, this meaning that at home. We visit home of consumer and then see their laundry habits or how do they, segregate the clothes, how do they even the dry. I mean, those processes they see and also that they interview. But the important thing is that the consumer, they don't have the answer. They don't know or they are not aware what is the issue even. But that they always give us some hint or sign. And then we pick up those, hint or sign and how we can make it in a product concept or new proposition. I mean, that's the key we keep doing. ผมถามบอกว่าในการที่จะทำอะไรสักอย่างในแง่ธุรกิจอะครับคงจะจำเป็นต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนท่านก็บอกว่าใช่แล้วเป้าหมายมันคงไม่ใช่แค่เป้าหมายเช่นเราอยากจะมีส่วนแบ่งตลาดเท่าไหร่แต่เป้าหมายของเราที่คำพูดที่มีอยู่ตลอดนะครับก็คือว่าอยากให้ทุกคนนั้นมีวันที่สดใสผ่านนะครับจากความสะอาดต่างๆด้วยแต่ก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับตลอดกระบวนการในการที่จะทำอะไรก็ตามแต่จะต้องมีกระบวนการที่เรียกว่าเกนบะก็คือการเข้าไปนะครับดูในทุกๆจุดเลยว่าลูกค้านั้นเนี่ยเขามีประสบการณ์อย่างไรกันบ้างก็จะเข้าไปทำการสังเกตการและรวบรวมข้อมูลขึ้นมาถึงแม้บางครั้งข้อมูลอาจจะไม่ได้ชัดเจนแต่การรวบรวมเข้ามาและตกผลึกเพื่อคิดสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทำให้ทุกคนนั้นมีวันทุกวันที่มีความสดใสด้วยนะครับ Well thank you very much your conversation really bright up my day with your wisdom and with the rebranded attack as well thank you very much ที่มีสื่อสารขอบคุณมากครับ Thank you ขอบคุณครับ